nyamenna. Contona, sisala iyaro bateta semangatta menre Mekka sibawa passu sekke. Iya biasa, narekko naollika tauwe lokka manasiki bolana, terus terang, engka biasa uwita ero bolana makkada, "Sitongenna je, de'pa nasitinaja menre Mekka." Tapi manessani lo joppa, nasaba imanasini. Setelah melihat kondisi dalam rumahnya itu, kita bisa, "Barangkali orang ini sebenarnya belum wajib untuk mendaftar naik Mekah." Tapi sekarang di sisi lain, naulle engkai runtu, sitinaja ladde'ni mappassu sekke, narekko lokka makkeda, "De'pa kasi bangsata idi." Padahal magiro? Nasaba narekko haji to pada napeneddingini nyamenna, sementara ku sekke makkeda, "Mukurangi si, elo kita bayi, mukurangi si." Dalam hati manusia dibawa lahir, salah satu sifat bawaan manusia dari lahir ialah kecintaan yang berlebihan terhadap harta. "Wa innahu lihubbil khairi lasyadid." Iyatu rupa tau papoji dari waramparangnge, lasyadid, massadidu. Massadidu, naseng Puang Allah Ta'ala, papojinna tau tu waramparangnge massadidu. Gara-gara papojinna naniae macakkitte narekko engkai pengurusuna sekke melo sekke'na. Padahal engka perlu risseng. Sininna natiwirengngekki Nabitta tu pammase maneng. Sininna natiwirengngekki Nabitta pammase maneng. Engkami bawa pammase, narapi'ni akkaletta, narapi'ni pinedditta, engka to de'pa narapi pinedditta, engka de'pa narapi akkaletta. Neka narekko taseng aleta mateppe, oppanna-oppanna mannessa makkada iyahe passuro pole kuangnge, tapugau'i Gusti deceng. Pakkolingi, oppanna-oppanna engka taisseng makkada memang iyahe passuro pole ki Puangnge, apa dupaki ketentuangnge makkada musti deceng. Taniana baja, taniana sangadi, tapi musti engka deceng. Makkutoro sigilingenna, oppanna-oppanna pesangkangnge Puangnge, tatentuangnge makkada musti ja. Taniana baja sangadinna. Musti ja. Makkuni sekke'e we. Mega de' napahangi sekke'e makkada pammase. Nasaba wettuni passuna sekkurangi te, na elo mattambai waramparakku. Napole tosi ko mellau sesa, de kurang. Sipanrasa-rasa ka pasipulunna nyameng-nyamengmu teppa lokka mellaui. Yahe nasaba de' dipaham makkada deceng, makkada pammase. Itu semua. Iyatu kata zakat ilalenna akorangnge, ilalenna haddese'e, mappunnangi eppa bettuang. Upakkolingi, naiya kata zakat ilalenna akorangnge, ilalenna haddese'e, mappunnangi eppa bettuang, iya engkae majjallo maneng makkada pammase. Nomoro seddi, az-zakat mabbettuang at-tahara, apaccingeng. Bettuanna, oppanna-oppanna waramparatta narapi sipasseggereng, naluru de' tapassu'i sekke'na, majeppu tanre marotai waramparangnge. Iyapa namapaccing narekko ipassu'i sekke'na, oppanna-oppanna de' nassu sekke'na, tanre marotai waramparatta. Magai nasaba engka nakkutu makkore, wajib passu, tette mui tataro, makkore matteru. Iyanaro rutakie. Nasaba taniana punnatta ero naluru pasianre matteru. Iyaro rutaki, taniana punnatta. Iyatu sekke taniana punnatta, wajib massu taniana punnatta. Jadi apa namapaccing narekko ipassu iyaro. Oppanna-oppanna de'na dipassu, napasianre sibawa iyaro. Kumunro rota'na. Nasaba taniana hakta itu ipasianre mupi sibawa waramparatta, apa esa mupi waramparatta. Jaji apa namapaccing, massupi. Tentu narekko tanaiki, narekko engka dua aga-aga, seddi tesse marota, seddi tesse mapaccing, kega tapitte lo tanre, tentu mapaccingnge. Tapakkulalo waramparatta. Aja lalo tanre narekko de' namapaccing. Narimakkuannaritu, oppanna-oppanna narapi sipassekkereng, aja tapabbenniwi, Aja napa benniwi. Niga missengi, ala pole ponco-ponco tamateki baja sangadi na de dissengi di keluargata. Naluru de napassui, mancaji parakare untuk diri esso ri munri, ilaleng kuburu. Engngerangi, baja sangadi mateki, pattamaki laleng kuburu e, de gaga duangngi. Idi riale itanai mintakan pertanggungjawaban terhadap semua apa yang pernah kita lakukan, termasuk semua nikmat yang pernah kita dapatkan ketika hidup di dunia. Bettuang maduanna yaitu zakat ialah pertumbuhan, perkembangan, awekkereng, asawengeng. Kune maladde sisala pikiranna tolino ewe. Pekku je yaseng pekke, pekku yaseng sawe, namo alami sesa kue. Kurang ngono no. Pekku yaseng pekke. Bagaimana berarti pertumbuhan, bagaimana berarti perkembangan, padahal kamu ambil sebagian ini. Ilalenna 1 juta, 25 sebbu. Kenapa berkembang? Kenapa tumbuh? Oh, de missengi rahasiana. De missengi rahasiana. Kedaga. Yatu tapassue, yatu menre melapor ke Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, engkaka me takkapo melapor selaku tanrang asukkurukenna atammu ri pammase engka mupanurengngi. Pakkuringki, eh, Puang, engkaka me melapor selaku tanra asukkurukenna atammu ri pammase engka mupanurengngi. Nakkeda Puangnge, aja muno riawa sangadinna sibawa posiludungemmu lebbi megae naya iko. Aja muno riawa sangadinna sibawa posiludungemmu lebbi megae naya iko. Ekkuni monro, wettunna passu memang kurang, tapi besok atau lusa datang penggantiannya yang jauh lebih banyak daripada yang kita keluarkan. Lebbi mega nai passu e. Nasiaga toje passu. Nekenaro sifat muana tauwe, sifat papuji di orang-orang yang biasa keddikiwi. Nulle maddekengi pole riolo, jumpa pole ri munri. Nulle maddekengi pole kana, jumpa pole kiriwi. Ponco nangka pammasena Puangnge. De uwissengngi, kada urampeangngi ga kajajiangnge ri aleku. Mamuare de tongeng naleppe pole keikhlasangnge. Iyae agagaiwe napaddupanga Puang iya. Wettunna riakkaka mancaji pengurus BAS, tania apa Basnas, mabbereka kata sambutan. Kuro kata sambutakku, engka upattama makkeda, idi pengurusna sekke'e, riolo temmillau tasekke'ki masyarakat e, idi pada passui sekke'ta riolo. Napaki millau. Aga bettuanna, bettuanna itu tu memang ni temmunna tauwe. Riolo temmabbicarana, riolo temmakkutanana. Jangan sampai maccocopa ki temmunna lu makkeda, "Mapassu to, maka ko ji iko jaka mannenna mo deka mapassu." Ya itu tu memang ni. Jaji riolo temmellauta, idi meni pengurus pada passu sekke'ta. Lebbi riolo. Ana ero kajajiang iya, urekeng-rekeng di. Taniaka pegawai negeri, ya. Nasaba wettukku tarakka lao ri Masere taung 71, saya itu cuti di luar tanggungan negara. Saya sudah PNS, cuti di luar tanggungan negara. Tapi nasaba mettaki monro kurao, hangus kepegawaian. Rewekka, engka paddoangekku. Engka paddoangekku seddi. Makkeda aka. Eh Puang, tapattama lalo toi kasi atammu iyae ri lalenna golonganna waji'e mappassu sekke. Eh Puang, tapattama lalo toi kasi atammu iyae ri lalenna golonganna atammu waji'e mappassu sekke. Pajani pegawai negeri, bagaimana bisa hidup? Malaka contoh ki haddese'na Nabitta mengenai manu'-manu'e. Makkeda Nabitta, menengnge munne tawakkal, mappesona pada manu'-manu'e, nasalai saranna ri wettu ele'e, ri gau engkana lobba telli'na. Tapi rewe'i matu ri labu kessoe, penno maneng telli'na. Makkutoniro menengnge mulle tawakkal ri Puang Allah Ta'ala pada manu'-manu'e, makkutu mappedalle'na. Iyana wakkatennie. Makkeda, "Saya kembali sudah bukan lagi pegawai negeri dan saya akan mengurus pesantren. pesantren daulah kita. Tapi iyaro akkattana makkeda, narekko Puang Allah Ta'ala maraja makkamase ri manu'-manu'e, de'ni risseng makkeda apa misinya, masa Puang Allah Ta'ala lemmu nyawana, mitai-tai atanna mate malupu murusu agamana. Itu saya prinsip. Narekko Puang Allah Ta'ala maraja makkamase ri pancajinna pada-padanna manu'-manu'e, de'na naisseng makkeda apa misinya, masa Puang Allah Ta'ala lemmu nyawana, yarega melle nyawana, mitai-tai atanna mate malupu murusu agamana. Saya kembali. Yakka mancaji pangurusu sekke. Makkona puraka mabbicara makko, tentu nakennaka isal. Nasaba iya ketua, iya ku mabbicara tempa kena iko ketua yolo passui sekkemu. Mereka ni engka ga ulu dipassu. Na de'gaga warang paraku sangadinna simpanan di bank. Wettiro saya keluarkan 2 juta. Kenaro masuk 2 juta. Kita lihat yang naik betul maduana sekke pertumbuhan perkembangan. Aga kajajiang. Ternyata de' nengka nakurang tungke taung. Iya, de' nengka nakurang. Menre, menre 2,5, menre 3, menre 3,5, menre 4, menre 4,5, menre 5. Narapi taung labe'e, taung 2020, nappa narapi 40 juta sekkeku. Masya Allah. Yang dari 2 juta. 1 miliar lebih. Coba ni gare. Buktina yonae. Buktina yonae. Betul makna kedua daripada zakat adalah pertumbuhan perkembangan. Masya Allah. Aja tabata, narekko mateppe muki ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai ri lalenna surah Saba ayat 39, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Agi-agi muinfakkan, engka seleakku, aja mubata. Lalu makkeda Nabitta, "Istanzilu rizqa bisadaqah," paturungi pappedalle'e nasaba zakat, infak, sadaqah. Paturungi pappedalle'e nasaba zakat, infak, sadaqah, bisadaqah. Bentuk jamak. Istanzilu rizqa, turunkan rezeki itu dengan zakat, infak, sedekah. Aja takkeddiangi. Narekko makkeddiki, nakkeddi kettoki tu Puang Allah Ta'ala. Aja la takkeddi, narekko makkeddiki, takkeddirangi, nakkeddi kettoki tu Puang Allah Ta'ala. 1 juta. Iya, 1,6. Dengan pertimbangan itu tadi. Matellunna, sekkai mabbettuang as-salah, kebaikan. Sikurang-kurangna patula bala. Patula bala. Narekko de' tapassu sekke, tanre marote orang, wedding jaji nakirekki Puang Allah Ta'ala lasa, nasabari natu maddotoro, lebih megani tapassu e manrasa-rasa topi, naya menengi tapassu e. Iya. Mekaja tosi, natungke-tungke runtu taposoki malasa, makkeda, "Ai, mapura sekke ro malasa." Aja tosi, nasaba jaka, soal lain mi nasabari. Pula bala. Makkeda Nabitta, "Hassinu amwalakum bizakat," bentengi waramparamu nasaba sekke. Bentengi waramparamu nasaba sekke. As-sadaqatu tasuddu sab'ina baban minas su', naiya passidekkae natutui nateppoi 70 sumpanna balae. Iyae keluargae. Wettunna pammulana biasa bola-bola pance kue. Bola-bola aju, bola-bola pance. Wettunna bunga-bunga mammoluki. Kaga kajajiang teta, kaga kajajiang. Kajajiang. Napole Puang Allah Ta'ala malomo di luar daripada jangkauan nalar kita. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala pelo gagae, biasa masussa bicara. De' ussengi, de' ussengi, tapi itu kejadian. Pammulana, tania to sembekku pammulana. Tanani pammulana. Aga bettuanna ro gagae. Barakka'na e, barakka'na e maulu'ta Nabitta. Barakka'na unta napapuji, tanra teppe. Jadi, bettuanna matellunna e, as-salah, kebaikan, pura bala. Bettuanna maeppa'na sekke'e iyanaritu al-barakah. Barakka. Aga se barakka? Deceng maega. Seddie to panrita yaseng mabbarakka narekko paddissengenna mega tau, mega padanna rupa tau yaro natettingi, nalebbangi. Barakka. Seddi tu sugi yaseng mabbarakka waramparanna, narekko iyaro waramparanna mega nikmatiwi. Tania alena mi nikmatiwi. Barakka. Hadirin hadirat, narimakkuannanaro itu kata zakat ini mempunyai empat makna yang semuanya itu adalah berarti pammase, pammase, pammase. Eloki manre mapaccing waramparatta, napassui sekke'na, infak sadakana. Eloki napawekkere Puang Allah Ta'ala, napasawea Puang Allah Ta'ala, jangan tanggung-tanggung. Engka sibawakku ki Massere biasa. Assalenna ro keturunan to Barru. Tapi ki Kalimantan monro di sini makkeda, de' to na pura utanai makkeda. Ku ka Barru jaji ya, ku mi Kalimantan jaji. Neka madodong modala'na kasi lo Massere. Gangkanna de' nakkuliah nalesu. Kega makkuliah, ku mi ya makkuliah. Ku yaseng makkeda tungke-tungke masuk, upaccoi, upaccoi. Jadi curita-curita makkumi, curita-curita laleng-laleng mi. Jadi natikkeng, natikkeng, natikkeng. Rewe aga kajajiang. Rewe loki Kalimantan Timur mancaji ketua fraksi P3 di DPRD Kalimantan Timur. Aga massui pole DPR berusaha. Mebbu swalayan supermarket tellu lantai. Nataroang masigi seddena. Aluru mateppe pesantrengnge. Nissengngi engka bangunan pesantrengnge massumbang-massumbang. De'na yawana 300 juta sumbanganna ki pesantrengnge. De' yawana tellu. Terakhir ya, engka bola nabangun ki Jakarta. Iyaro bola nabangun ki Jakarta, silo bola Pak Habibie ki Depok. Ellinna ero bolae sekitar 5 juta, 5 miliar. Ellinna ero bolae. Pertimbanganna nabangunni, makkeda barekku lo ke Jakarta, matteruni kuro bolana. De'na tama hotele'e. Neka kajajiangnge ku lo ke Jakarta, tette'pi lo ke hotele'e. Monro ro bolae. Gangkanna pikkiriki, ero malengge ro bolae, makkeda aja na iya pesantrenna. Walhasil, sudah dibuatkan berita acara. Ya, penyerahan rumah ini kepada pesantren. Ya. Aluru iyaro lapong bola, nasaba monro terbengkalai, de' nengka nalisu ri punnana, natamai panga. Na de' nasiseng mi natamai panga. Tapikkiriki panga ki Jakarta. Lettu iyaro klosetna engka daung yakka. Masa kloset yakka? Pikkiriki. Ajjambangeng yakka. Atau ajjambangeng dudue engka yakka ero. Isaliwenna iyae 11 pintunna yakka. Yalaki pangae. Gangkana elo diserahkan ke pesantren makkeda, kuserahkan ka mappakkuro, iyarega pekkugi. Makkeda, kessi genna narekko tepu sisengngi nappa iserahkan pesantren. Jaji najama. Nasuro jama, nasuro cek pemeng, nasuro kuncona sinna kurangnge naparewe maneng pemeng. Gangkana sempurna ni, sukku ni ro, lebureng ni mulai pemeng ro. Makkedani oppana lokka gurutta. Oppana lokka gurutta resmikangngi. Ya biasa ro, karaki kubura lepper, na luru tu pape KPS di Jakarta, de' sinajaji jok, lettu makkukkue de' na sempat lokka guru. Pekkugi prinsipna alena, salah seuwana nakkatenni pole ria nyari makkedaga. Opanna-opanna seddi tau berinfakki, massumbangi, aja lalo narekeng alena massumbang. Opanna-opanna seddi tau massumbangi, berinfakki, aja lalo narekeng alena massumbang. Maka pale menitipkan sementara. Menitipkan sementara. Iyatu narekko mabberei, massumbangi, lette puangi, ya, menitipkan, de' nalette puang, kasau taromi sementara. Nanti pada saatnya kita kembali menghadap kepada Tuhan, naparewekenni puang, kani, parewe kemana ku aga gammu he. Pura masuro taro ke, masuro taro ke, masuro taro ke. Iyaro prinsipna alena. Ya. De' nakkulle tapi mega tau temme nacau. Mega tau temme nacau. De' natanggung-tanggung untuk bersumbang, untuk berinfak. Hadirin hadirat, nasaba engka toni takkappo yahe pakkakainge, jaji engkani ko apa yang bicaraku ro. Mamuare nahabarakakiangi Puang Allah Ta'ala untuk idi maneng. Amin. Mana betul kapa yundeng RT 12 aja apa engka. Iya. Oke, meni tutu nasib paddoangeng. Ipammulai nasaba sama-sama bajai pabbukana sininna decengnge. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin an-nabiyil mab'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarraqana ba'dahu tafarruqan marhuman ma'suma. Allahumma la tada' fi maqamina hadza dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farajtah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah fiha ridhaka illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma ighfir lil marhum Abu Ubaidah Saleh. Allahumma ighfir lahu warham wa afihi wa'fu an wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalah. Waghsilhu bil ma'i was salji wal barad. Wa naqqihi minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Wa abdilhu daran khairan min darih wa ahlan khairan min ahlih. Wa qina adzaban nar wa adkhilhul jannata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.